Hola amigos y bienvenidos a mi canal Hablar Silencio. Vine a ti hoy con una noticia impresionante. En primer lugar, suscríbase a mi canal para continuar con este tipo de noticias. Nuestros titulares de noticias de hoy son Kerambursin y Pnardeniz. Disfruta viendo. Kerambursin finalmente protagonizó la serie Yuna A con Maidor. Kerambursin, cuyo nuevo proyecto es curioso, ha recibido noticias que emocionarán a sus fans. Kerambursin. Que ha firmado con Disney Plus, se asociará con Pnardeniz, uno de los nombres más populares del último periodo. Deniz será su socio y Didasi. Según un informe de TV-100, Keran Bursin ha firmado un acuerdo con Disney Plus para un nuevo proyecto cinematográfico. El socio de Bursin fue Pnardeniz, que alcanzó la fama con la serie judicial. Por el momento no hay detalles claros sobre los detalles del proyecto. El amor de la serie se había hecho realidad. Por otro lado, Erçel y Kerambursin, que protagonizaron Senkal comenzaron a desacoplarse con la armonía entre ellos desde el primer episodio de la serie. En poco tiempo, comenzaron a circular rumores de amor sobre Erçel y Kerambursin. Aunque el dúo negó el amor entre ellos durante mucho tiempo, más tarde lo descifraron. Sin embargo, esta relación nunca ha sido a largo plazo. ¿Por qué se separaron Pnardeniz y Yiğit La serie judicial Zeylin rompió con su novio. ¿Por qué se separaron Pnardeniz y Yiğit Se empezó a hablar de que Pnardeniz, la hermosa actriz de la serie judicial, había roto con su amante. Itdek declaró que Pnardeniz, quien dio vida al personaje de Zeylin en la serie, tuvo una discusión entre ella y su amante para la serie. Pero el dúo se separó. Aquí están los detalles curiosos. ¿Por qué se separaron Pnar Deniz y Yiğit Kirazk? La serie judicial Ceylin rompió con su novio. Pnar Deniz, que tiene una gran base de fans con la serie judicial, está hablando de su separación de su amante Yiğit Kirazk. Se afirma que las escenas de acercamiento de Deniz en la serie, que eran muy cercanas a su CEO estrella Kaan Urgancioglu en el poder judicial, se convirtieron en un problema en su relación. Estás aquí Keram. Keram nació en Estambul el 4 de junio de 1987 Bursi durante toda la infancia de Escocia, Edimburgo, Indonesia, Medan, Yakarta, Emiratos Árabes Unidos, Abu Dhabi, Dubai, Turquía, Ankara Estambul, Malasia, Kuala Lumpur, EU, Texas, Boston, Los Ángeles, en países como después de vivir en los Estados Unidos se ha establecido con su familia en 1999 a la edad de 12 años. Mientras estudiaba comunicación de marketing en el Emerson College de Boston, actuó en algunas de las películas y teatros de la escuela. Su interés allí le llevó a terminar su último semestre en Los Ángeles estudiando actuación. Fue seleccionado como el mejor actor en la competencia de teatro interescolar de Estados Unidos. Dick Bursin ha sido conocida por sus papeles como Keram Seyar en la serie de televisión Waiting for the Sun y su gemela deforme en la cara Gun que apareció en los últimos episodios. A Anir Mak interpretó al músico Erhan en la película If I Forget to Whisper. Interpretó el personaje de Yiit KLC con Cedilla en la serie de televisión Seref Mesesi y fue estrella invitada en la serie de televisión Ulan Istanbul con el mismo personaje ha aparecido en películas de televisión del productor Roger Corman, Sarktopus y Palace of the Damned, así como en algunas películas independientes y cortometrajes. En la serie This City Will Come After You, interpretó el personaje de Ali Smith. En 2018 Dio vida al personaje del piloto Capitán Unur en la película Canfeda. También en 2018, participó en la serie Los que no pueden vivir. Bursin llegó a las pantallas en 2019 con el magnífico dúo de la serie. Interpretó el personaje de Mustafa Kerimkan en la serie. En 2020, protagonizó una miniserie de nueva generación llamada Exactamente lo mismo con Nil Peri que dirigió en Osman Keiya. Producida por Games Media. Dio vida al personaje de Oflaz en la película Magenta, que se rodó en los primeros meses de 2020 y aún no se ha estrenado. Actualmente, Bursin se está preparando para volver a las pantallas con la serie Yuna A con Maidor. Bursin fue seleccionado como el mejor actor de la serie Waiting for the Sun en los premios Media Meeting de la Universidad de Yen 2014. Denagen Wishies Awards 2014 Mejor Actor. Mejor actor prometedor en los premios Golden Lens 2014, premios al Mejor Actor en los Medios Cristalfare 2014, Premios Universitarios Edge 2014, Mejor Actor, News 5, 2014. En los premios estrellas del año 2014, recibió los premios de actor de cine masculino más aclamados por la película Whisper If y Farget, el mejor actor de series juveniles en los premios estrellas del año. Fue galardonada con el premio GQ Terkira Aising Star of the Year en la noche GQ celebrada en 2014. Luego, en 2015, recibió los premios a los actores más exitosos en los premios E2 Success con la película If You Forget to Whisper Again, y los premios a los mejores actores de películas y series de televisión de 2014 con la serie titulada Amatar of Honor en los premios GSU en 2015. Finalmente, en 2017, fue galardonado con el premio al mejor actor en los premios internacionales de drama de Seúl por su actuación en la serie This City Will Come After You.